IFM News. IFM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol Dennis, come in. Maragsakan ti gobyerno lokal iti Ilocos Norte gaputa nagarimanen ti espiritu ti bayanihan dagiti Ilocano. Idilay nga kalman nagsangpet ti narway nga beddings para iti atleta iti palarong pambansa. Bagayan iti nangati ang party list iti Region 1 iti agdamakit na iyawaten iti PGIN dagiti nga beddings sabi kasada iti nalamuyot apagidaan dagiti delegados ng atleta para palarong pambansa. Malaksit ti PGIN at dami dagiti beddings nga naipay iti pitig Ilocos Norte nga agpaymet dagiti nakadbil at itinadakama ta nga ili. Una ti provincial na governor nga dagiti nga bambana ket dakkel nga katulungan iti panagsasagana iti panakipay ti akomodasyon iti sabi nga delegados iti palarong pambansa. Malagik maitipay lawas na ang rugin ti pagsangpet dagiti delegates iti palarong pambansa nga naruway dagiti nakaiwarasan da nga pagpakadalan iti probinsya ti Ilocos Norte. Nagyaman ti gobernador agputa iti agdama ket tuloy-tuloy iti maawat nga donasyon kadagitay nagdum mga grupo kasama tayo iti individual sa para penang iti pagkasapulan iti atleta iti palarong pambansa. Sana all ado pa siyang nga beddings kadagitay athletes iti daytoy nga lawas na. Idol Dennis Alitio, Tatak